Lakhipuradani pung nipan makhaimuk taba matamni. Hawai sangbi natrang chatpi. Lan chenbadu sumangduda koilau lauri. Imungdagi Natasha prap chen thorai. Makhutu su imot motli setliba phanik tu sumatonda khara chotli. Tauramliba phibamduda lan chenba makhwang metlaga saurap hairei. Nangbu ngarang aingonda tureldagi ising sokpa chase rikso poro hairamda. Hairame ai lake tauramine dalen chen bahana lae. Pung nipan makhai tare ai khoi di chak loi hore. Nang na hauji ising solaga karam sumoi da sak thong dorino. Ibe ma hawai sangbiya. Adugi mingdo korokano haibeni ko. Ai imung wai terambane khut hamdorakige kuiroi ngha ngai biyo. Tabna dum to ngaige nangi khata maga kalama maga piyo. Is karigino pida piyo ne yam likpro. Likpana tiye karigino hangbawane pige ngai ko khut hamkige. Mangoldari kumthabaga leiriba baltin machadu da yauriba isingdo hairaga makutto hami. Aduga phanik machida taitok na imangda changkri. Notebook amaga pen amaga puthoraklaga lanchen bada piraduna hairei. Se phanik ama hongtorake aduga loirabane. Nasamdu salo amta. Lanchen bagi wahai duda Natasha su mangolda theliba mingjel duda haifet yinglamlaga imungda fatjangkri. Lanchen bado dari duda phamtharaga notebook duda kaino makanna iri. Ngaihaki tungda Natasha wangang na tholei. Dalan cheba chalase. Ngai ko iba loidoba khara na wali. Kari irino. Natasha do lanchen bagi nakanda phamtharaga iri badu yengi. Aduga makhol thokna pathorei. Wang magi hidenda laikrabi nangbu karam lelige. Taramdai numit kum ngalamlaga lot krabra. Natraga atopa lamdam amada ngalibra. Thasiya hing oigedoroba aigi wakhalne. Nangi paukum khorang na ngaijari. Marubhumi gi nongjugum aigi thamoida ingagi nongju oibiro. Baba loibaga Natasha do lanchen bada ngakna yenglaga hairei. Kaino sairenglo. Lanchen bad nokmi hairei. Nate chethini. Phajabro waise adum yabro. Kanada pidoino. Nupida. Nupida ni haibadi ai sukange. Nupido kanano hangbane. Kana oinige noi sagai gyangang do. Turel wang magidra. Hoine chasilo. Patra omsi ai paibirage ani sinang puthoro. Ai event thabada so piramge thongal da leramo. Hoi ai thongal da leramage.